Halo YouTube, welcome back to my channel guys. Now, kali ini saya mau buat tutorial cara main Freerider di HP. Ya, jadi di sini kalian siapin dulu remote-nya. Jadi di sini saya pakai Taranis QX7 dan kalian siapin kabel data yang mini USB seperti ini, yang jadul, yang lama, dan siapin OTG. Jadi OTG buat ke handphone kalian. Jadi tipe handphone yang saya pakai adalah tipe yang micro USB seperti ini. Nah, langkah yang pertama kalian nyalain dulu remote-nya. Oke. Nyalakan remote-nya seperti biasa. Lalu kalian cari pilihan OTG. Oke, kalian colokkan kabel datanya ke sini. Colokin kabel data, cari OTG, langsung colokkan ke remote Taranis kalian guys. Colokkan ke sini. Setelah terhubung, kalian koneksikan handphone kalian, nyalakan OTG-nya, dan sudah nyala. Langsung di remote ada pilihan seperti ini, joystick atau SD. Seperti ini, kalian pilih joystick hip. Oke, sudah terhubung. Langsung kalian cari Freerider di handphone. Nah, jadi kalau main Freerider saya cuma taruh di sini nih guys. Jadi enak banget tuh, nggak perlu neko-neko. Jadi sebelumnya kalian bisa kalibrasi dulu. Kalibrasi. Oke, atas, bawah, kiri, atas, terus right, dan ini sudah tengah-tengah. Oke, langsung untuk settingin dulu kameranya. Nah, untuk settingan sendiri saya pakai yang seperti ini. Kalian fullin juga tidak apa-apa karena ini sticknya beda dengan yang pakai yang tangan. Saya settingannya seperti itu. Nah, langsung kita mainkan guys. Tinggi. Oke, sudah pas. Kita kasih volume dikit. Jadi ini nih presisi banget, nggak ada delay-delaynya sama sekali. Jadi pas banget buat kalian yang mau latihan di rumah sebelum latihan akro. Jadi di sini tuh enak banget buat latihan akro. Nah, sebelum kalian terbang ke lapangan, kalian main dulu ini biar mahir. Jadi saya jamin setelah kalian main Freerider ini di lapangan pasti langsung bisa guys. Nah, untuk di Freerider ini juga kita bisa pakai yang namanya VR, karena di sini ada pilihan buat VR. Jadi kalian bisa main langsung pakai di mata. Jadi pilihannya ada di sini, side by side view of, yang di sini. Kita onin, save, play. Nanti layarnya ada dua seperti ini, kiri dan kanan. Nah, jadi di sini untuk kalian yang suka main VR bisa langsung FVP-an di sini. Nah, jadi seperti itu aja tutorial kali ini. Nah, buat kalian yang suka video ini jangan lupa di like, comment, and subscribe. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. See ya.